إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, bann frer, mem avek bann mankman ki nou ena, nou ena lakonviksion ki le bi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre nou, se pou fer so ibada. Sa aya ki trouv dan Sourat Zariyat, komie fwa, ki li swa dan namaz, dan swalat, oubien dan bann rapel, dan bann kozri, nou tann li, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Kan nou get fason ki Allah subhanahu wa ta'ala amenn aya la mem, li koumans par enn negasion. E dan gramer arab, kan koumans par negasion, li vinn pou met lanfaz. Sa negasion la, li vinn dan enn fraz ki nou dir istithna. Vedir ki li amenn bann eksepsion. E dan langaz arab, parmi bann mo ki nou servi pou nou fer eksepsion, se le mo illa. Se le mo illa. Se pou sa nou dir, la ilaha illallah, eksepte Allah. Answit, nou trouv trwaziem, li vini, liya'budun. Lam kasra, kan li vinn lor bann verb o prezan, li vinn li ta'lil. Lam fatha, kan li vinn lor verb o prezan, li vinn pou met lanfaz. Thumma latus'alunna. Me isi li, illa liya'budun. Eksepte ki rezon? Pou zot ador li. Donk, kan nou tann sa aya la, parmi bann panse ki vini, se letan mo mazinn imam kot mwa, letan mo mazinn mo ustani, mo ustad, sa bann, alhamdulillah, li fer boukou faver lor zot. Kifer? Be non, imam, li res dan masjid mem. So lakaz mem dan masjid. Ou atann sa dimoun la, so 24/7, li va pas dan lobeisans Allah. Li vre. Me selman kisannla ki'nn dir nou, inn fer nou konpran ki nou pa kapav viv 24/7 dan ladorasion Allah? Kisa ki'nn dir nou sa? Le moman ler ki mo al konpran ladorasion Allah, se zis namaz, lir Koran, fer tasbih, donn sadaqa, zis sa bann kiksoz koumsa la ki apel ibadat Allah. Mo'nn ser leto la lor mwa. Mo'nn ser li. Se pou sa kan ariv enn ler kan ou pou dir pa, nou dan konze lekol mem la, amenn nou lamer. Ayo, sa bann zafer perdi letan la, mo pa kontan mwa. Gete si pa trwaziem az pou amenn twa, malgre to ankor zenn. Gete si pa to pou al ar kamarad, parski papa pou bizin fer namaz dan masjid dan premie saf. Ma, ena enn ti sorti la. Non. Dan konze lekol, okontrer, to bizin profite lir Koran. Be ma, pena be. Kan mo'nn al konpran ki ibadat Allah, li anserkle zis ladan. Pourtan, kan nou get bann savan, kan zot explik nou se kwa ibadat Allah, se kwa lemo ibada, ki vinn depi al-abd, vedir enn serviter, so bann aksion ki li fer, se enn ibada, se kan zot dir tou bann aksion e parol, ki li swa okler oubien an kasiet, ki fer Allah subhanahu wa ta'ala satisfe. Ninport ki parol, ninport ki aksion. Ki ou fer li okler, ki ou fer li an kasiet. Me selman ki kondision ki ena ladan? Allah subhanahu wa ta'ala satisfe avek li. Apel sa enn ibadat. Apartir de la, kit sa ki nou deza kone. Pran pli dernie de bann lexanp ki ou le. Letan mo al mazine, mwa lakaz, mo bizin netway lakaz toulezour. Mo bizin kwi toulezour. Mo bizin met linz dan masinn toulezour. E la, Esha fek fini, mo bizin lav tou sa bann tann la toulezour. Me tousala se ibadat sa. Se ibadat. Parski to enn madam dan lakaz, to enn mama, to enn epouz, to enn ser, e anmemtan to rapel tomem ki Allah subhanahu wa ta'ala kontan laproprete, to gard to lakaz prop. Anmemtan to kone to ena bann devwar anver lezot dan to lakaz, to pe kwi. Anmemtan to kone ki to pou ed bannla pou kontigne, to lav zot lasiet. Tousala pa ibadat? Al lav lasiet la, tan mo res dernie sipara la pou mo lir. Mwa, mo pe krwar letan mo pe lir dernie sipara la, mo pli bon ki li. Pa neseser selman. Li gagn so rekonpans lav lasiet e li gagn to rekonpans to lir sipara la, parski li ena pou twa tou laba la. Lir twa. Li ena pou twa laba. Letan ariv sa moman ki mo koumans reget tou bien mo bann aksion ki mo fer. Mo poz mwa enn sel kestion avan mo fer li. Letan ariv sa moman la, mo reget tou bann parol ki mo dir. Avan mo dir li, mo poz mwa enn kestion. Eski Allah pou satisfe si mo dir sa? Eski Allah pou satisfe si mo fer li? Si mo gagn larepons wi, fer li, e kone apel sa ibadat dan din. Apel sa ibadat. Pa zis gard lakle masjid avek ou ki apel ibadat. Demin, ou kapav pran laresponsabilite ou travay. Ou dir bannla, donn mwa lakle, mo gard avek mwa. Kifer? Pou personn pa vinn an retar, pa gagn difikilte, mo fini vinn boner, mo fini ouver partou, mo fini ouver lafnet tou, pou kan zot rantre, on dire tou pa toufe. Sa pa ti kontan kan li rantre dan biro, partou inn fini aere. Be si dimoun, Allah pou satisfe avek sa, wi, non? Me se enn ibadat sa ki ou'nn fer la. Se enn ibadat. Konbien aksion ena koumsa? Reget ki Allah subhanahu wa ta'ala inn dir nou aster. Li pa'nn kre bann djinn ek bann dimoun, exsepte pou fer so ibadat. Vedir demin kan to pe al travay, sa lamars ki to pe fer la, parski ou kone, mwa, mo'nn konsantre lor kan namaz marse gagn sawab, non? Li vre, hadith kler sa, ou gagn sawab. Me letan ou pou al dir ou koumsa, be to marse, to pe al travay, to gagn sawab. Li kapav get ou, papa dine. Me to pa'nn konpran. Parski mo pa dan ibadat la. Me kan mo pe marse dan ibadat, ki mo gagne? Kisannla pou kapav dir nou travay pa enn ibadat? Letan ou pou al dir li, marse pou al travay, to pou gagn rekonpans kot Allah, li kapav dir ou, be, parski al namaz. Parski hadith direk vinn lor namaz. Me selman, sa ki explik nou ki mem nou travay, kouma nou deza sit li, alhamdulillah, sa sahaba ki ti pe donn boukou kouraz dan so travay la. Kan bann lezot sahaba ti dir, "Ya Rasulallah, si selman ti fer sa kantite kouraz la dan semin Allah." kan inn kone ki so travay ki li pe fer, tan ki li pa pe fer pou li gagn kas, pou li met konpetision lor dounia, li pe fer sa, li dan ibadat Allah, li dan semin Allah. Me sa dimoun la, kan linn marse, linn vini, linn marse, li pe al kot sa alor. Kone letan ariv demin, letan ariv demin, apre demin, letan ou trouv sa papa la, sa mama la pran enn zour konze travay pou amenn zot zanfan fer enn sorti. Pou enn dimoun al konpran ki sa konze ki linn pran la, linn pran enn zour konze pou fer ibadat. E la, gete, be mo pa'nn trouv twa dan masjid. Bann la dan travay, be to'nn pran enn zour konze pou fer ibadat, be mo pa'nn trouv twa dan masjid. Ou konpran ki'nn ariv mwa la, mo'nn ferm mo konpreansion de ibadat, zis masjid. Ki ofet sa moman ki mo'nn pran mo bann zanfan, mo'nn pran mo lafami, mo'nn amenn zot lamer, Allah satisfe avek sa, wi, non? Me se enn ibadat. Se enn ibadat. Komie ena koumsa? Donk, fode pa nou pran li, ser frer, ser, ki nou anserkle li dan enn fason ki de la nou trouv kan pe koz konsernan Allah finn kre nou pou fer so ibadat, la mem ki sa persepsion. Vedir demin kouma mo gagn mo lump sum, mo al fer hajj, la aster, dire, persepsion la vini, be aster la, aster la, to pa kapav kontign res dan lobeisans Allah la? Non, be aster mo ena pou al travay, mo ena pou al ses zanfan lekol, mo ena pou al ses zanfan leson. Be tousala ibadat sa. Tousala ibadat. Kisannla pou al ses ou zanfan lekol? Pa ou responsabilite sa? Letan ou pe asim ou responsabilite, sa ki nou apel amana, Allah subhanahu wa ta'ala rekonpanse sa, wi, non? Komie rekonpans ena koumsa? Komie ibadat nou pe les ale koumsa, frer? E dernie pwin pou nou konpran, se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Souratul Jumu'ah, "Fas'aw ila dhikrillah." Presipite vinn ver lapanse d'Allah. Vit, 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 vit. Me selman li dir nou, "Fa idha qudiyatis salat", me selman kan namaz fini, "Fantashiru fil ard", fane lor later, "wabtaghu min fadlillah". Ki nou konpran par sa la? Le zour de vandredi, Jumma, kot mo ti ete? Dan masjid, Allah dir mwa, sot deor, al rod faver Allah. Wala, be pa dan to lakaz ki pou gagn plis faver. Li dir mwa, sot deor, fantashiru fil ard. Wala, be ki mo pou al rode laba? Wabtaghu min fadlillah. Be, vedir fadlillah trouv zis dan masjid? Li trouv andeor masjid. Li trouv andeor masjid. Be sa ki res dan masjid la, li krwayan ki sa mem ibadat la, faver Allah deor la ki ariv li alor, li perdi. Pa vedir ki li pa bon la, hein? Me selman sa persepsion ki, ayo, mo ti kone mo vinn imam. Pa neseser, hein? Dan to profesion, dan to travay ki to fer la mem, boukou rekonpans kot Allah to kapav gagne. Kan Jumma to pe sorti, mazinn sa ayat la. Mo pe al rod faver Allah parski li mem ki'nn dir mwa sa. E anmemtan, wadhkurullaha kathira, mazinn Allah boukou. Bismillah, alhamdulillah. Kontign mazinn Allah. Me selman le pwin inportan, se kwa? Se ki Allah subhanahu wa ta'ala, le zour de vandredi, mo dan masjid, Jumma fek fini. Alhamdulillah, sa frer la inn fer enn khoutba ki inn tous nou leker. E Allah dir nou, ale, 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 al rod faver Allah deor aster. E mwa sa ler la, on dire kot iman inn arive la la, mo dir mo asize, mo relir Kahf ankor, si mo'nn fini lir. Me malgre sa, ki mo bizin fer la? Ale, al deor selman. Donk, ser frer, ser, pa anferm le serk, krwayan ki ibadat Allah, se zis, kouma nou dir, bann aksion ki amenn ver laspiritialite, so namaz, so roza, sa wi. Me selman, dan bann aksion sosial, anver nou prop fami, sa osi form parti dan ibadat. E dernie hadith ki nou site, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "As-sa'i ala al-armala", enn selwi ki, on dire, fer bann zefor, fer bann aksion pou ed bann vev. Vedir enn travay sosial la. Pena nanye a fer avek ibadat la. Li kone enn frer, 60, 65 an, inn mor, so madam enn gran dimoun, paster pou al rod travay, kan la kouma papie lalimier vini, ou kit li dan mo bwat lapos ou. Sa dimoun la, zis ar fer sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir, li koumadir enn kikenn ki'nn gard roza toutlong lazourne ek li fer qiyam toutlong lanwit. Li koumadir enn kikenn ki'nn gard roza toutlong lazourne ek li fer qiyamul layl toutlong lanwit. Ki li'nn fer? Li pa'nn donn sadaqa la. Li pa'nn asiz enn tigit dan masjid la. Non, enn lot aksion ed enn lot personn. Ki rekonpans li gagne? Rekonpans la ki nou, lontan nou ti pe dir zis ibadat la. Allah donn li sa rekonpans la. Vedir, ar aksion andeor, nou gagn sa ki nou apel ibadat la, wi, non? Nou gagn sa ki apel ibadat la. Li vini otomatik. Donk sa, zis, ser frer, ser, kouma nou dir, fode pa nou panse ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, li pa finn kre nou exsepte pou fer so ibada, nou al panse ki, be la nou ti bizin res dan masjid, be la mo bourka ti bizin res lor mwa, res lir Koran, tasbi ti bizin res dan lame. Li pa koumsa. Li pa koumsa. Demin ou'nn fer enn sorti, demin ou'nn al manze ant fami, si ena satisfaksion Allah subhanahu wa ta'ala ladan, et sir se enn ibada. Allah subhanahu wa ta'ala, dan so prinsip, ser frer, ser, parfwa kan li amenn bann lord, oubien kan li amenn bann interdiksion, li donn larezon. Par exanp, dan soura 3, soura Al-Imran, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz konsernan bann muhsinin, wal kadhimin al-ghaytha, wal afina anin nas. Avan li koumanse, bann ki depans zot kas dan semin Allah, ki li swa dan lanwit oubien dan lizour. Answit, li dir bann ki apez, zot dir zot manz zot koler, wal afina anin nas, bann ki pardonn bann dimoun. Sa bann kalite la, la. Allah subhanahu wa ta'ala toutswit ki dir, wallahu yuhibbul muhsinin. Allah kontan bann muhsinin. Vedir bann ki, ar insan, insan, kreatir, kreatir, zot donn enn tigit plis. Mo'nn fer erer anver li, li pa zis pardonn mwa, li pardonn mwa plis li donn mwa enn ti kado tou. Vedir sa moman ki mo pe fer li ankoler la, li manz so kou, li get mwa avek enn sourir. Li pa get mwa avek enn lizie traver. Li pa les mwa kone li pe ankoler. Sa bann muhsin. Allah subhanahu wa ta'ala dir, parey koumsa mem kan Allah subhanahu wa ta'ala pe explik nou konsernan Qaroun, le katriem pwin ki vinn kom enn lalwa zeneral, Allah subhanahu wa ta'ala dir, wala tabghil fasada fil ard. Pa fer dezord lor later. E kouma nou ti get li, alhamdulillah, ladernie fwa, nou, nou pe trouv li, li pe fer dezord la, li pe fer sa fitna la dan enn sel plas. Li vre. Me selman parfwa pese, dezobeisans fer dan enn sel plas, lefe ki li kapav fer, li kapav fann, li kapav fann partou. Lexanp ki nou ti amene kan nou ti termine, se lexanp de Adam alayhis salam so garson. Apartir de la, nou kontigne, se kan nou get ankor, ser frer, ser, parmi bann kiksoz ki amenn nou pou konpran ki parfwa enn dimoun li kapav fer pese dan enn plas, me selman konsekans la li kontign ale. Se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan so prinsip, apre Fajar, kan li vire, li get so bann konpagnon, parfwa bann la ti pe koze ant zot, apre Fajar, hein, zot rakont dan lepok jahiliya ki zot ti pe fer. E avan Lislam vini, boukou kiksoz zot pa ti kone. Aster kan Lislam vini met bann lalwa, zot mem zot koumans ri zot. E ki zot rapel lontan ti pe fer, pa ti kone, non? Me zot koumans rakonte ant zot. Sitan, on dirait zot ti pe fer bann kiksoz drol, zot riye. Ena sitan pe riye, pe tourne dan masjid. Apre Fajar. Aster ou al fer sa, ou konpran la. Ou al fer sa dan masjid la. Kitfwa avan imam fer salam la, lalimier masjid finn tegn tou. Parmi bann kiksoz ki vini ankor, Seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam demann so bann konpagnon, kisannla parmi zot finn fer enn rev? E li, antan ki mesaze d'Allah, li explik zot, li explik bann la rev la. E la, ant parantez, nou met li dan footnote, fer bien atansion lor la. Parski boukou dimoun li panse, on dire kan li fer enn rev, li pa konpran, li al demann ninport kisannla. Ou kone, interpretasion enn rev, se enn konesans sa. Pa tou dimoun ki kapav fer li. Mo pe dir ou mwa, plis ankor. Dernie dan ou lalis. Apre ou gagn mwa. Get kot mo ete la. Vedir pa perdi letan vinn dir sa. Ou kone kifer? Parski sa premie dimoun ki ou dir li ou rev la, li pronons enn kiksoz lor la, Allah fer samem arive. Sa se parol Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Demin, mo'nn fer enn rev, sipa enn kout mo'nn trouv mwa pe galoupe dan enn bwa, mo'nn perdi, mo pa'nn konpran, e letan mo'nn leve, mo'nn transpire, mo'nn per. E tou lekor, mo'nn rev sa. Sa ler mwa, ziska taler to perdi kiksoz la. Se kouma li pronons lor rev la, Allah subhanahu wa ta'ala fer samem arive. Swa ou res trankil, swa vreman par lord Allah ou al avek enn dimoun ki ena lakonesans konsernan sa. Nou retourne. Kan li demann bann la bann rev, li interpret zot rev. Enn zour, okenn sahaba pa dir. Se la li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir zot, sertennman, yer mwa, mo'nn fer enn rev. Oh. Vedir, si twa, ya Rasoulallah, to'nn fer enn rev, vedir se wahi alor. Donk, se enn hadith. Se la ki li rakont nou tou bann evennman ki pase dan kabar, dan lemond de barzakh. E kan nou dir tou bann evennman, sirtou bann pinision ki ena. Sirtou bann pinision ki ena. Premie ki li dir, li pas avek enn dimoun ki pe azenou, drwat. Ou rapel lontan dan lekol, kouma ti pe met nou azenou la? Vedir, ou bizin dibout drwat, get miray koumsa la. Aster pa kapav fer sa. Aster la, taler brosi a transfer la. Deryer li, ena enn anz. Ena enn krok dan so lame, li met sa dan labous sa dimoun la, li rise, li desir sa lamaswar la ziska larier. Answit, li vir li dan labous la mem, li re-rise, li desir lot kote la. Letan li pe desir kote gos, kote drwat revinn normal. Li revir li anplas, li redesir isi. Kouma li redesir isi, par isi revinn normal. يفعل به إلى يوم القيامة. Fer koumsa avek li ziska zour qiyama. Kone, parfwa ou kalkile, on dire, zis ou rod pran enn lam ou poz la, on dire ou zwe, zwe la. Ou konpran ki pe arive la? Kan se panse, ou bizin pans bien la. Isi, enn anz pe rise li. Li vinn, li kouma la, li. Alafin, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam demande, be, kisannla sa? Ena ankor plizier vini. Li dir, se enn dimoun ki'nn koz enn manti, enn manti, enn manti. Sa manti la inn sot lorizon. Sa manti la inn sot lorizon. Vedir li'nn al dan tou bann plas. Li, letan li'nn koz sa enn manti la, li ti krwar sa inn aret la mem li. Lot la, la donn krwar li, inn rakont sa, inn rakont sa, inn rakont sa, inn rakont sa, sa enn fani aster. Enn mansonz. E sa, zordi, on dire ou kapav gagn li teknolozikman parlan, ou pa konn sa mo la existe, hein? Vedir, kan mo resevwar enn mail, ena enn joke lor la, manti, mo nek forward sa mo kouzin ki pe aprann Langleter, li forward sa so classmate dan so klas, ki enn lot nasionalite, lot la si kas enn gran ri, avoy sa so bann fami dan zot pei, li koumans fani antie lemond, wi non. Mwa ki deklans sa premie. Sa pou montre nou, ser frer, ser, ki parfwa ena dimoun li kapav fer pese dan enn sel plas. Me selman lefe, konsekans de sa pese la, kot fer lefe? Antie lemond. Antie lemond. Lakoz sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir avek Qaroun, malgre ki li dan enn sel plas, pa fer dezord lor later. Pi li kapav dir pa fer dezord la. Li dir li في الأرض. Parski sa kapav fer, to amenn enn lexanp pou lezot. Allah subhanahu wa ta'ala kontigne e li dir, إن الله لا يحب المفسدين. E li donn larezon ki Allah pa kontan. Donk, li ti sifi ki nou kone inn interdi li fer sa, Me kan Allah subhanahu wa ta'ala amenn li, sa ki nou apel al-illa, larezon kifer Allah pe interdir li, se parski Allah subhanahu wa ta'ala pa kontan enn kikenn ki fer dezord lor later, e sa li kler, li so later. Vizion Qaroun devan nou. Li pe pase, li pa ankor amenn so bann trezor li la. Zis bannla pe koz ar li kom enn konseye. Pe konsey li la. O Qaroun, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah. Tou sa ki Allah inn donn twa la, rod axirat avek sa. Azir bien. Tou ka pa bliye to par lor dounia. Azir bien avek lezot kouma Allah inn azir bien avek twa. Pa fer dezord la. Bann la pe koz ar li an bien la. Tann sa repons ki li done la. Qala innama utituhu ala ilmin indi. Nou aret la mem. Qal, Qaroun koze la, Qaroun koze. Qala innama, innama, dan langaz arab, gramer, nou dir li, tufidul hasr. Al-hasr, se enn serk. Kan ena lemo innama, ou met enn serk apre li. Vedir sa bann mo ki pou vini apre la, ziska zour Qiyama, ou pa pou kapav tir enn ladan. Ziska zour Qiyama, ou pa pou kapav azout enn ladan. Kifer? Pou enn sel rezon, parski lafraz inn koumans par innama, vedir ena enn ron invizib ki'nn vini la. Pli gran lexanp pou mazinn li par lord Allah, mazinn ayat 60 dan soura 9, soura Tawba, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor kategori dimoun ki merit zakat. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alayha." Li al mem, li sit tou le wit kategori. Wa fi sabilillahi wa ibnis sabil. Letan nou met sa wit kategori la devan nou, par ki ayat la inn koumanse? Par innama, nou met enn serk. An dot mo, ziska zour Qiyama, pou res ena wit, zame pou ena set, zame pou ena nef. Zame pou existe. Zame, kifer? Parski inn koumans par innama. Pa pou kapav, mem enn dimoun li andikape, li vev, li orfelin, li, gete ki tit ou pou donn li, li pa rant ladan, li pa merit zakat. Si li pa rant enn ant sa wit la, li pa merit zakat. Dan sa moman la, Allah subhanahu wa ta'ala amenn nou pou konpran ki Qaroun, li servi sa mo la. Li dir, "Qala innama utituhu ala ilmin indi." Li dir, "Zot kone sa, sa ki mo ena la la, sa mo'nn gagn sa lor konesans de sa ki mo ti ena." Kan ou tradir li literalman, ala ilmin indi. Ala, ala vedir al-isti'la, lao, lao. An dot mo, li pe dir, mo ti enn personn deza ot mwa. Sa konesans ki mo ti ena la, ala, lor sa konesans la ki mo'nn gagn tousala. Parfwa dan kreol ou pa dir, sa kantite ki mo kone la la, si mo zis koze la, ki ou'nn fini met lao avan la? Konesans la, ou met ou lao la. Koumsa li koze la. Qala innama utituhu ala, lor, ala ilmin indi, lor konesans ki mo ena sa. Kifer nou dir nou aret la mem? Parski kan nou tann Qaroun pe koze, nou trouv hadith Abu Hurairah radiyallahu anhu, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, sertennman ti ena trwa personn, enn lepre, enn personn ki ena lalepr, enn sov ek enn aveg. Dan lepok Bani Israil, ki Allah ti oule teste zot. Ki Allah ti oule teste zot. Allah subhanahu wa ta'ala anvway enn anz ver zot. Li al avek sa ki ena lalep la, Li dir li koumsa, ki kiksoz to ti pli kontan? Li dir, sertennman, mo gagn enn zoli lapo, parski dimoun trouv fo de mwa. Anz la net pas so lame lor li. Malgre ki Allah subhanahu wa ta'ala, so kapasite se kun fayakun. Me selman li fer anz la pas lame. Kifer? Pou li montre nou ki tou kiksoz ena enn zefor alaryer pou to fer. Tou kiksoz ena enn zefor alaryer. Malgre ti kun fayakun, li bien an plas la. Non, non, non. Anz la bizin fer sa zefor la selman. Anz la fo amenn dimoun devan li. Answit, li dir li koumsa, ki rises to ti kontan? Dir, mo ti kontan pou ena samel. Anz la donn li enn samel plin. Vedir ki pou gagn ankor, li kit li lor la. Li al lor deziem la, sa ki sov la, parey, li poz li mem kestion, li dir, mo ti kontan gagn seve. Li pas lame lor so latet, li gagn so seve, li dir, ki to ti kontan? Li dir, mo ti kontan bef. Donn li enn vas plin. Li al lor trwaziem, aveg la, parey, li dir li, mo ti kontan gagn enn vi, mo kapav trouv dimoun. Li dir li, ki to ti kontan? Li dir, mo ti kontan mouton. Li donn li enn mouton plin. Li ale. Letan pase, zot tou gagn enn vale. Enn vale ranpli ar bann zanimo ki zot inn demande la. Allah subhanahu wa ta'ala anvway anz dan form sakenn sa ki zot ti ete avan. Vedir sa ki lepre la, enn lepre vinn ar li. Sa ki sov la, enn sov vinn ar li. Sa ki aveg la, enn aveg vinn ar li. Mem anz la. Me selman li pran diferan form la. Li vinn avek li, li dir li, mo enn vwayazer. E kouma li gete, li fini trouv enn lepre ki devan li la. Mo enn vwayazer. Mo'nn perdi tou sa ki mo ena. Apre Allah, ena zis twa kapav ed mwa la. Ed mwa. Li get li, li dir li koumsa, al-huququ kathira. Ki li dir la? To pe vinn dimann mwa ed? To kone komie travay mo ena? To kone komie responsabilite mo ena? To kone komie desizion, komie komite mo ena taler la? To pe dir mwa atann enn ti moman 5 minit la? Sa ki li dir li la. Sa ki li dir li la. Kone si ou pran li dan lepok ansienn, li pou res ansienn. Me selman aster la, kouma nou abitie dir li, mo al bliye ki ti ena enn lepok mo ti pe viv dan enn lakaz kot kan lapli tonbe met sis bol anba. Letan sa dimoun ki azordi dan sa nivo de vi la vinn avek mwa, mo dir, bay, mo ti pe prese la, mo kapav zwenn ou demin. Mo bliye mo lepok. Mo bliye mo lepok. Letan mwa tifi, mo al mazinn mo iniform ki mo ti pe mete pou al lekol, sete iniform mo gran ser sa. Zame mo'nn kone ki apel iniform nef. Letan enn mama vinn devan mwa avek so zanfan pou demann enn ed, ayo, kone mo misie pa la la. Selman kan so misie pa la, li konn al fer magazin, li kone kot kas la garde selman. Sa li kone. Ou kone, apre pa tro vinn divan laport, hein. Wi, parfwa ou ena rezon, parski nou kone, bann la vini sak fwa, vinn personel. Arive sa osi. Me selman pou enn wi, pou enn non, nou, kouma nou dir, nou bliye nou lepase la, nou. Ou kone anz la get li, dir li koumsa, pa to mem ki ti ena lalep la, Allah inn retourn twa to lapo? Pa to mem ki ti pov la, Allah inn donn twa enn samel? Kone ki al dir li? Li dir li, ki sa? Sa mo gagn sa par leritaz mo gran fami sa. Get isi Qaroun ki dir, get laba ki li dir. Sa la li koz lor so konesans. Mo'nn gagn sa lor konesans ki mo ena. Laba li koz lor so fami ki ena sa. De la, anz la dir li, si to pe koz manti selman, ki Allah fini twa. Li al avek deziem la, avek sov la. Li dir li, parey, mem repons ki premie la. Mo enn pov, apre Allah, ena zis twa ki kapav ed mwa. Li dir li, mo ena boukou responsabilite la, mwa. Pa to mem sa sov ki Allah inn fer twa gagn seve la? Pa to mem ki ti pov, Allah inn donn twa enn vas? Non. Sa mo'nn gagn sa depi mo bann gran fami sa. Papa, dada inn kit pou nou sa. Si to pe koz manti, ki Allah fini twa alor. Li al avek trwaziem la, aveg la, aveg la. Parey. Apre Allah, ena zis twa kapav ed mwa. Aveg la get li, dir li koumsa: خذ ما شئت ودع ما شئت. Pran sa ki to oule, kit sa ki to oule. Ki fer? Li dir, to kone, mo ti enn dimoun aveg mwa. Allah ki'nn donn mwa mo vi. Mo ti pov, sa ki to pe trouve dan sa vale la la, Allah ki'nn donn mwa. Pran sa ki to oule, kit sa ki to oule, mwa poz twa okenn kestion lor la. Sa se laprev kan ou remersie Allah e kan ou depans dan sime Allah, la ki ou dibien reste. يعدكم الشيطان الفقر. Shaytan, kiksoz ki li pou fer ou per, se lamizer. الشيطان يعدكم الفقر. Li pou fer ou per lamizer. Ou kone, letan demin le 20, mo ena ankor 10, 11 zour pou mo ale, mo ena pou pey leson, mo'nn fini tir komision, e la, moutawali inn monte pe dir koumsa, bizin res enn ti kas pou terminn. Fer koumadir mo pa'nn tande, mwa. Fer koumadir mo pa'nn tande. Parski ou kone, mwa, mo dir mo pena, me mo ena pey bann zanfan zot leson. Sa kalkilatris ki pe travay dan latet la la, eski FX sa, oubien kalkilatris SH, shaytan? Ki kalkilatris ki pe travay la? Parski se zis li ki pou fer nou fer kont, atansion, to vinn pli pov. Li dir avek dimoun la, pran sa ki to oule, kit sa ki to oule, non, li pa pou mwa la. Pa'nn dir ou demin pran lakle godam, ale al pran, mo godam trouv laba. Kouma fini ou kit lakle la la, hein? Pa'nn dir ou fer sa, Dubai. Allah pa'nn dir ou fer sa. Atansion, ou dire ou al tro konpran hadis la, sann fwa la. Me selman omwin, mazinn kot nou ti ete avan. Azordi, sa ki nou posede, pran depi so savat, vinn ziska so plafon dan nou lakaz avek so vantilater, plafon avek so aircon dan kwin. Kisannla ki'nn donn nou sa? Vreman lakoz nou'nn aprann, nou'nn gagn bon plas travay, oubien Allah ki'nn donn nou sa? Vreman mama, papa ti kite pou nou sa, oubien Allah ki'nn donn nou sa? Kan mo pa res li ariv lor sa nivo la, se la ki Allah subhanahu wa ta'ala li dir avek Qaroun, أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا. Eski to pa kone ki Allah finn fini bann ki avan twa? Bondie pe koz ar mwa la, hein? Mwa ki pe krwar azordi mo lakaz, se lakoz, ou kone, letan mo'nn al aprann, mo'nn gagn bon plas travay, mo'nn travay 10 an Langleter, apre mo'nn vini. E ala mo'nn aste sa. Ah, to travay 10 an la ki'nn donn twa sa la. Wi. Mo ena papie tou. Okontrer, loto la, mo'nn pran li depi laba, mo'nn vini. Hein? Li pe azout disel mem, li pa pe konpran. Pe bon fer li konpran, pez enn frin lor la, dir par lord Allah ki mo'nn gagn sa. Be letan li pa pe res li konpran, toutswit Allah subhanahu wa ta'ala rapel li, eski to pa kone, أولم يعلم, ki Allah bann ki avan twa, li'nn fini zot. Bann ki avan la, ki zot ti ena zot? من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا. Dan Qaroun, ena sa kantite dibien la. Allah subhanahu wa ta'ala premie dir, bann ki ti pli for ki twa, Allah inn fini zot. وأكثر جمعا, e bann ki'nn ramas pli boukou kas ki twa. Dan zot inn ramas pli boukou kas ki twa, Allah inn kapav fini zot, wi, non? Kantite kas ki nou panse nou kapav ena, Nou pa dir nou resi ariv avan bann la, non. Nou resi ariv lor nivo Qaroun. Kantite kas nou panse nou kav ena? Pourtan nou kone ki pou ariv Qaroun la. Be letan sa malad kas la mont dan mo latet, mo koumans kan gete, trouv zis kas. Kan tande, koz zis koze kas ar mwa. Kan mo koze, mo koz zis kas. Kan mo panse, mo pans zis kas. Kan mo rezone, mo rezonn zis kas. Kan mo montre mo lafors, mo montre mo lafors kas. Komie koumsa, frer? Pe fer namaz tou la, hein? Pe fer namaz la. Me selman maladi Qaroun la inn fini rantre, wi, non? Maladi Qaroun inn rantre. Kan ou get li koz avek so prop frer, so prop ser, letan ariv sa moman, be komie to pe bizin ofet? Komie, komie? Ou dir kan ou trouv inn ariv lor sa nivo la, la, ou'nn ariv soura 28 enn sel kout la. Enn sel kout, ou'nn ariv soura 28 so lafin. Ou trouv enn Qaroun devan ou. Fer diferans ant enn fason ki mo prezant enn dimoun ki Allah inn donn mwa, mo dan pozision pou ed twa. Kifer? Parski Allah mem inn dir mwa, "Wa ahsin kama ahsanallahu ilayk." Mo pe met sa bout la an pratik la. Kouma mo kapav ed twa alor? Avek sa bout ki mo pe anvi fer twa aret koze, pa met mo kas devan twa. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa la yus'alu an dhunubihimul mujrimin." E Allah subhanahu wa ta'ala pa pou poz kestion sa bann kalite mujrim la, konsernan ki zot inn fer. Li pa poz kestion. Qatadata rahimahullah, enn de bann tabi'in, lor sa ayat la, li dir, e pa pou poz kestion, an dhunubihimul mujrimin, lor pese de sa bann mujrim la, bann mujrim la ki pe refer la, bann ki koz lor lafors kas, li dir, bann ki, nou kit enn blank, san gagn okenn kestion, san gagn okenn benefis. Lekontrer de sa ki nou ti pran ladernie fwa, ki pou ena 70 000 dimoun par lord Allah ki pou rant dan Jannah, san gagn okenn kestion, san gagn okenn pinision. Sa zot rant direk dan Jannah. Sa ayat la, Qatadata rahimahullah, li dir, sa bann dimoun la, san zot gagn kestion, san zot gagn okenn faver, zot rant direk dan lanfer. Lor sa ayat la, li dir sa. Vedir, parey kouma ena dimoun rant direk dan Jannah, san gagn okenn pinision, san gagn okenn kestion, ena dimoun al direk dan lanfer. Parmi bann aksion, se kwa? Se sa dimoun ki panse azordi li ena kas, swa zis so fami inn kit pou li, swa bazan lor travay, lor konesans, bann zefor ki li'nn fer, li bliye pli inportan, se Allah subhanahu wa ta'ala ki finn donn mwa sa. E inshallah, lot semenn, ser frer, ser, nou get apartir ki sela ki Qaroun sorti. Kote li pankor sorti la. Inna Qarouna kana min qawmi Mousa. Sertennman, Qaroun, li ti dan lepep de Mousa, Mousa alayhi salam, fabagha alayhi, li ti rebel anver zot. Answit, Allah dekrir so lakle. Pankor dir nou li sorti la. Se nek lot semenn, inshallah, kan li sorti, al konpran kantite li ena pou ki zis ar gete bann dimoun la vinn enn swe. Kone insan, parmi so bann pli gran faver ki Allah inn fer lor li, vedir kan nou pe dir faver isi, se so sans, se inn donn li lizie. Kouma nou konn li? Se parmi bann pli gran tes ki Allah fer avek enn dimoun, se Allah fer li perdi so lizie. Parmi bann pli gran tes ki Allah fer avek enn dimoun, parmi bann kalite ki ou trouv Allah kontan enn dimoun, li fer li perdi so lizie avan li mor. Wi. Se la ki, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki kan sa personn la finn perdi so lizie, kan Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki konn tou, li demann, be mo serviter ki fer, o Allah, to'nn anlev so pli gran faver, me malgre sa, li'nn remersie twa. Allah subhanahu wa ta'ala aranz enn lakaz pou li dan Jannah. Ar perdi so de lizie, ofet an retour ki li pe gagne la? Li pe gagn lakaz dan Jannah. Se pou sa, ou trouv bann pli gran savan de Lislam, boukou parmi zot perdi zot lizie avan zot mor. Pa par expre sa, hein? Bon, pou bizin enn bahana. Pou bizin enn bahana. Me selman, kifer, ser frer, ser, parski lizie enn dimoun, se sa ki pou fer leker la kontan. Se sa ki pou fer lespri la travay. Se sa ki pou fer vire, pa gete. Kontign gete ankor. Li mem ki kontrole la. Sa mem ki tour kontrol la, sa. To get so lizie kouma ale, pa dir tour kontrol. Parski li pe rode la, li. Li pe rode la, li. Atraver sa manm lekor la, imazinn ou, ou trouv Qaroun pe pas devan zot. Ki ou atann ki bann la ki pou reazir? Sa, sa ki avek nou. E touzour, kouma nou dir li, ou get dan lafin soura 28, soura Qasas, ou pou trouv sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn ver nou. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.